Allahu, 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 Allah, Allahu, Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Banmandum pujoe beserta syukur keu hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seulaweuet beriring saleuem keu haribaan junjungan kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan sahabatnya sekalian. Yang mulia guru-guru kami, bapak-bapak dan ibu-ibu sidang jamaah maghrib yang dimuliakan Allah juga. Baiklah, kita lanjutkan pengajian kita, masih berkaitan dengan apa yang sudah kita sampaikan pada minggu lalu, bahwa tantangan dan hambatan serta godaan di dalam kita berumah tangga ini ada tiga. Di samping kita sudah memahami ada enam keberuntungan, faedah, hikmah, dan kemuliaan kita dengan berumah tangga. Tapi di balik dari itu, banyak pengalaman daripada para ulama yang mengarang kitab, melihat daripada fenomena-fenomena yang dibungkuskan bahwa ada tiga sebab yang banyak tergelincir dan terjebak seseorang yang berumah tangga itu untuk menyimpang dan terseret kepada sesuatu yang tidak diridai oleh Allah, bahkan juga itu merupakan larangan syarak. Satu di antaranya sudah kita jelaskan pada Sabtu yang lalu, berkaitan dengan keinginan dan sangat-sangat bersemangat untuk mendapatkan belanja atau fasilitas kepentingan makan minum, usaha, dan baju yang dipakai itu adalah meningkat. Meningkat semangat untuk mendapat lebih apabila seseorang sudah berumah tangga. Meunyoe mantong muda-muda jeuet meunan-meunan, adak sipatu pih ka meucop meupadub goe hana that masalah. Tilop meunan cit, ka kuto ka keu kuto meunan. Bajée kureueng meugeusok bah ai keudeh. Hana muphom merek bék ai keudeh ija. Tapi setelah berumah tangga tidak seperti itu. Tumbuh semangat bagaimana supaya, karena kita harus menjaga, meunyoe gohlom meukawen na that urusan. Adak memang meuroh bacut, meujanggot hana meuteumeung koh. Ôk ka meunan meugeurubui, hana soe protes, hana nyang malée, tajak sidroe teuh meunan, biasa aneuk muda. Nyoe lheueh meukawen pane jeuet lagée nyan lom. Miseue jih ka jeuet tajak, jak, jak, memang di tanjangan peurumoh teuh ikheun han, tapi trok rumoh pép-pép. Kée malée kujak ngon droeneuh. Hi neugét, teuma bak meuthui-thui that meunan, ikheun di beulakong. Jadi akibat jih ingin, ikheun lé droe keuh. Peue bajée ka sôk na seu-uem ija nyan. Nyan sakét geutanyoe ureueng agam watée tanyoe ingon dikeue peurumoh teuh. Nyan peue merek nyoe, peue merek ka pakai ija. Hana seu-uem nyan, nyan ban kugeulue that. Nyan brat nyan trok rumoh nyan, usulan nyan trok rumoh. Hai, neubloe meuhai beutôi bajée. Bak sidroe bak 20 ribée soe seupôt. Gadôh mita bajée lhée boh seureutôh soe seupôt. Malée keudeh tajak ikeu igoe. Igoe turi neu-eu lé bak TV tu. Neu-eu lé bak YouTube. Kiban hebat-hebat bajée gob. Nyan mandum dorongan. Akibat jih, seumangat untuk mencari, beukanaah that-that, timoh. Maka geupeugah lé Imam Ghazali, meunyoe ureuëng hana sifeuet kanaah, Han ék tatheun malée deungon peulampilan donya. Biasa orang terjebak untuk mencari jalan pintas hingga terjadilah masuk dalam wilayah syubhat, adak kureueng-kureueng haleue bacut ka keuh. Bahkan di nyang hareuem pih jeuet, kiban tapeugah teuma, mana ngon peue taneuk bloe, ék lagak, ya. Nyang ka tapike laju nyang Honda nyang brok, tapeuék beureukat nyang kiban tapeubloe keudeh, ka sép keu uang muka, tacok nyang barô, Nmax, igoe Nmax, duit ék. Ha, ini, itu sudah kita gambarkan betapa dorongan untuk memancing kita terjebak kepada perbuatan hareuem yang akan tapajoh dan tangui tabi keudroe dan keu peurumoh, itu adalah merupakan godaan yang paling besar dan sedikit orang yang bisa untuk selamat meunyoe dalam keluarga. Dalam nyan peue nyoe peungalaman nyang geupeugah lé Imam Ghazali lagée nyan, ci neupép-pép bleuet geutanyoe, jigohlom tameukawen soe gleh useuha deungon jinoe. Nah, tapike keudroe teuh, tateumeung, lam rumoh ka tamita segala macam. Soe beungéh teuh uroe jih watée tameulakée han ijok, watée tameulakée lheueh tameukawen. Apalagi meunyoe ka na aneuk mulai, tamah lom na nyang butuh biaya nyang tapeukuliah, nyan mulai strom ék geutanyoe. Ha, sapeue hana ibi, hana deuh, nyang ibi cit hana deuh. Ha. Meunyoe uroe jih saboh pruet, dak ijok di aduen, dak sé. Na ijok lom ka saboh rumoh, tilok sen di rumoh. Na ijok igob tapi. Mak useuha teuh hana, timbullah sikat emosi. Baik, sekarang kita masuki yang kedua. Yang kedua, daripada tantangan dan godaan akibat kawin, yaitu singkat sekali bagi seseorang itu untuk bisa menegakkan dan mendirikan serta melaksanakan haknya ahli keluarga. Tanyoe mandum-mandum nyoe ureuëng agam, nyoe ateueh ureuëng agam deh, tanyoe lakoe. Bahwa akibat lheueh tameukawen, bak tahayal seb brat-brat, niet ureuëng agam nyang seb watée dan seb keumampuan dan seb keuahlian untuk menunaikan hak ahli, hak keluarga, hak peurumoh, hak aneuk, hak daripada anggota keluarga. Seb watée. Seb watée han seb iéleumé. Seb iéleumé han seb saba. Rata-rata ata nyan membiarkan begitu saja. Nyoe kheueh nyang geupeugah oleh Rasulullah dalam hadis, "Kafa bil mar'i isman ayyadhi'a man ya'ul." Sangat-sangat meumada bagi seorang laki-laki apabila durhaka bahwa ia menghilangkan akan hak orang yang wajib atasnya untuk memberikan perhatian. Nyang paleng rayeuk dosa durhaka geutanyoe ngon Allah, bila seseorang tak sanggup untuk menunaikan hak orang yang wajib untuk mendapatkan hak dari kita. Apa hak kita? Apa hak keluarga bak geutanyoe yang menjadi kewajiban bagi geutanyoe? Hak bagi peurumoh kewajiban bagi geutanyoe. Hak untuk mendapatkan dari aneuk kewajiban bagi geutanyoe, ya. Meunyoe hal yang perlu untuk mendapatkan bak geutanyoe. Ya. Hingga geupeugah oleh Harib na saboh riwayat bahwa sidroe laki-laki dibandingkan dengan keluarganya sama dengan sidroe hamba yang abik, yang plueng, sehingga ia ibadahnya tidak diterima, salat tidak diterima, puasa, sampai si abik itu kembali kepada tuannya. Sidroe ureuëng agam lakoe, bila digeuhnyan hana geupeunuhi hak ahli keuluwarga, hana peureumeun lah. Apa saja hak? Yang pertama, hak mendapatkan perlindungan, hak mendapatkan nasihat, hak mendapatkan teguran kalau mengarah kepada perbuatan-perbuatan yang dosa, hak mendapatkan ilmu dari kita bagi amalan-amalan yang wajib diketahui oleh seorang wanita karena dia belum mengetahuinya. Itu hak daripada keluarga. Ka tacok lagak, rupanya bangai, maka kewajiban geutanyoe peucarông. Ha, sabab peureulée teuka lagak, walaupun bangai, bah bangai keudeh, maka meutamah buet. Ayat seumayang hana jeuet jihi sagai lagak, laén sapeue tan. Ka keuh meunurot nyan. Bék ilée ta YouTube aurat, jihantom ieu jih jameun kon na ija teuh ulée. Keuwajiban ateueh geutanyoe, bi hak jih, hak meununtun. Dalam meununtun bukan sekedar suruh. Usahakan sampai dia mengerti, sampai dia taat dalam bidang ilmu dan ibadah. Maka geupeugah dalam riwayat, sidroe lakoe nyang hana jitunaikan hak keuluwarga dan aneuëk, sama keududukan lagée sidroe budak nyang jiplueng dari tuan jih. Sidroe hamba sahaya ditinggalkan rumah tuannya tanpa izin, lari, abék geukheun. Abék artinya budak kleuet. Budak hana taat, hana tunduk pada tuan. Nyan si abék nyan han geuteurimong seumayang, han geuteurimong puasa, han geuteurimong ibadah mandum, meunyoe gohlom jiwoe ijih bak tuan jih. Tanyoe pih meunan. Gohlom tapeubuet ata nyan geukira si abék geutanyoe, walaupun na i rumoh. I rumoh sabe hana tajak saho, tapi dianggap plueng daripada kewajiban untuk menunaikan hak mereka. Ya, maka tentu saja hak nyoe, kewajiban nyoe beda-beda menurut tingkat daripada siapa yang menjadi ahli keluarga kita, kondisinya seperti apa, lingkungannya bagaimana, latar belakang sebelumnya seperti apa ketaatannya, itu sangat berbeda kepada kita masing-masing menurut kondisi keluarga masing-masing. Maka geukheun lé Imam Ghazali, "Wa may yaqsir 'anil qiyam bihaqqihinna wa in kana hadiran fahuwa bimanzilatin harib." Barang kasoe hana watée atau hana kuasa untuk menegakkan hak daripada orang-orang dari keluarganya, walaupun ia bersamanya di rumah, maka ia seperti orang yang lari daripada ahlinya. Nyang keududukan geutanyoe sama dengan harib, ureuëng plueng dari tanggong jaweueb. Ureuëng plueng tanggong jaweueb dalam hadis nyang laén, meunyoe bak abék ideh, nyan ibadah teuh hana geuteurimong lé Allah. Hana pahala ibadah mandum. Jak woe ilée. Ya. Nyang kon peureuséh lakoe plueng bak, peue na, peurumoh plueng bak lakoe. Sehingga gugur nafakah, sehingga dumpeue-dumpeue ijih gugur gara-gara hana idhin lakoe, plueng dari rumoh lakoe, hana muphom seubab, kon meuseubab ngon peue nyang geupeugah lam agama, maka ia juga adalah orang yang dimurkai oleh Allah. Ya. Maka geupeugah lé Imam Ghazali, "Hadhihi afatun ammatun aidan." Inilah penyakit yang banyak dialami oleh umat. Walaupun itu adalah umat itu secara umum yang tidak selamat daripadanya. Hanya orang-orang yang bijak, yang berakal, yang gét akhlak, yang sabar dengan kebiasaan ureuëng inong. Ya. Hadhihi afatun ammatun wa in kanat duna umumil ula lam yaslim minha illa hakimun aqilun husnul akhlaq, basirun bi'adatin nisa, Suburun ala lisanihim, waqafa an itba'i syahwatihim, harisun ala wifa'i bihaqqihinna, yataghafalu an zalzilihinna, wa yudari bi aqlihi akhlaqihinna. Kebinasaan seorang laki-laki akibat dia punya isteri secara umum, jika pun itu tidak seluruhnya, adalah, katanya, orang yang akan binasa persoalan melaksanakan dan memberikan hak, walaupun di ureuëng nyang tabi hak hana geuteupeue nyan hak geuh. Nyang lakée kon geuhnyan, meunyoe hana geutôb ulée, hak geuhnyan untuk tacegah supaya beugeutôb ulée. Di ureuëng nyang tayue tôb ulée geupike kon hak geuhnyan. Tapi Allah geutitip keu geutanyoe ureuëng agam, nyan adalah hak peurumoh. Meunyoe han, jinoe hana jiteupeue nyan hak jih di donya, karena teungoh mabök deungon segala pengaruh donya. Jinoe hana jiteupeue nyan hak jih. Bék kamoe upat. Alah, pane na kamupat, kupeugah sagai. Ha, peugah pike kon mupat ikan nyan. Beungéh gata tategur. Nyan beungéh tategur di donya. Geuanggap. Padahal nyan tategur nyan, itulah kita menunaikan hak dia. Pakon meunyoe hana tategur walaupun beungéh geuh di donya lé ureuëng inong geutanyoe, nyan adalah untuk jituntut hak nyan bak geutanyoe. Di hadapan Allah nanti dituntut. Ya, dituntut untuk. Jinoe hana dituntut. Bahkan beungéh. Tayue seumayang beungéh, tayue tôb ulée beungéh, tapeugah bék teutat ya promosi Pepsodent beungéh di aneuk tu. Ai maksud jih tiep malam raheueng-raheueng keudeh ulok hana muphom péng tan, péng 5000 duek bak kafe sikat malam. Ha. Habéh kafe nyoe geusé kafe jih, habéh kafe jih geusé kafe jih. Ka lagée sungét mabök. Lagée sungét mabök meunyoe ta-eu lam laôt lam krueng. Tapeugah, boh keupeue ka teubiet malam-malam hai inong, duek di rumoh. Ka uroe jak kuliah, malam macam alasan, poh 12 galong woe, meuigop nyang agam pih ka iwoe. Ikah yah inong mantong lagée jak peulikak keumurah soh. Nyang beungéh tapeugah. Nyan meunyoe hana tapeugah jinoe, hana tatham jinoe, uroe akhirat ituntut bak geutanyoe. Pakon kajak kah meudosa sampoe iwa keu di agam jeuheuet. Salah siagam nyan hana itam keu uroe jih. Ateueh mata ditunyok. Tanyong siagam nyan, itunyok ateueh yah. Meunyoe meunan jinoe neubi, ya Allah, neulindungi hak lôn. Meunyoe jih lam neuraka, mé yah-yah ilée lam neuraka. Han keumah teuga ta-iktikaf lam meuseujid, meunyoe aneuk teuh ideh bak peunakeueng bak kape ilée tiep malam. Ha, aneuk inong. Tanggong jaweueb tanyoe. Aneuk agam, meunan cit. Nyan ai pike lé. Yue cok bajée-bajée ju, bék jeuet tanggong jaweueb tanyoe. Ka habéh kudidik neuk. 18 boh apam ka habéh kutot. Quran han jeuet keuh. Sijuh ka habéh kakab ôn. Ha, nyoe ka rayeuk keuh. Ha, nyang pat, nyoe pat ungkoh moto, ho keuneuk jak, jak. Pasoe bajée beurangkat neuk. Hana lé tanggong jaweueb nyoe hana i rumoh. Tapi meunyoe ka woe rumoh lôn, maka kah tanggong jaweueb lôn. Nagam. Ninong bék nusé. Ya. Han ék lé didik, han ék, meunyoe han ék lé, aneuk jak meutuah. Meunyoe hana keu geutanyoe, hana wajéb nyoe ka balek. Ka mukallaf, tanggong jaweueb keudroe ngon Allah. Tapi meunyoe mantong jiwoe jigila pintoe rumoh geutanyoe keunan hinan ipajoh bu dumpeue rumoh teuh, mantong tanggong jaweueb geutanyoe. Bék an jih nyang aneuk teuh. Aneuk ureuëng laén. Tacok aneuk-aneuk syedara saboh. Tapuwoe u rumoh, ka bantu-bantu neuk lôn i rumoh. Teuh uroe ka bi umpui-umpui iték. Ha, teuh malam peue-peue nyang jeuet inoe, tapi ka seumayang. Nyan jih meunyoe hana seumayang, cak teuh geutanyoe keunong tanggong jaweueb, sabab bak rumoh geutanyoe. Ya, dumpeue keuwajiban jih ateueh tanggong jaweueb. Nyan teuk ituntut teuh cit. Ma meunyoe lagée nyan kuluk beuet keu peubantu, mita laén mantong, bék peutheun modal nyan, tanggong jaweueb ngon Allah rayeuk tanyoe. Nyang han item seumayang, han item taat, nyang peugét ulée lembu watée beungoh, hana itujan watée suboh. Mita laén mantong. Peue keupeue teuma teuga that keureuja, meunyoe geutanyoe jeuet keu beuban deungon Allah di uroe akhirat. Ha, tapi tambah Allah bacut laju. Takaji beuniet beu. Na cara. Nyan ban. Kecuali katanya, orang-orang yang punya akal dan bijaksana, lagi husnul akhlak, nyang gét akhlak, nyang ék geusaba ateueh keubiasaan ureuëng inong, nyang ék geukendalikan diri ateueh daripada lancangnya lidah peurumoh, dan ék geuhnyan untuk geuheuntikan dan geukendalikan daripada seumangat nafsu peurumoh. Harisun alal wifa, nyang sangat ambisi ubena nyang meuheuet nyan beuteutunaikan. Tapi geutanyoe ureuëng agam na metode, na cara, na strategi, na bijaksana. Ata nyan hana reuncana walaupun na péng untuk puwoe ubena model bajée rumoh. Nyan dah ureuëng inong. Meunyoe na péng, na neu. Meunyoe di ureuëng inong geutanyoe, meunyoe ka na péng bacut. Meunyoe nyoe tah, nyoe bajée, nyoe seulendang, nyoe sipatu, nyoe sitoken, ya, bahkan tu mungkin sikat-sikat igoe beda, nyoe sikat igoe. Nah. Nyoe dah. Meunyoe na model bajée 20 boh, teuma sipatu 20 boh cit. Tah 20 boh. Silop 20 boh. Nah. Nyan ban nafsu bang geutamong lam keudè adak jeuet nyan masa boh toko beu rumoh nyan mandum tinggai ka trok model laén. Meunan cit deungon tantangan meunyoe geutanyoe miseue na moto, ka tuha bacut, kiban cara ka meuheuet keu moto laén. Ka teubiet model barô, apalagi likot moh igoe ka igantoe. Tanyoe rumoh leubeh rayeuk tanyoe, jih cuma moh brok igoe uku goe moto. Tanyoe rumoh sép lagak, moto sép brok. Hana jak ingat nyan padub gaji. Gaji enteuk dah pike, nyang penting moto gantoe. Niet ureuëng inong geutanyoe, padub na tinggai péng tanyoe sibuleuen. Niet. Nyang penting beu-ék bloe. Niet ureuëng inong, niet geutanyoe ureuëng agam jak ék terkendali watée reuncana bloe mangkapu hana pernah tauko padub keumampuan. Kan hana tauko, kan itu kan pegawai negeri, neucok jih ndak cok ju 200 juta. Hana geuingat 200 juta nyan padub thon untuk tatôb. Meunyoe tabloe Honda saboh, meunyoe tabloe nyang 5 juta cash, tabloe kredit nyang 45 juta. Ya, padahai watée habéh tabayeue, Honda nyan meu-2 juta lagoe lé. Geu ureuëng peugah rumoh. Brok rumoh-rumoh, jisamak lé tsunami, golom glah. 5 buleuen teuk golom habéh ka rencana peupanyang lom. Ya. Nyang penting, cok 10, bayeue 40. Nyan geutanyoe. Jadi, nyoe keuh. Ma meunyoe bloe peubloe hana masalah, tapi meunyoe kon bloe peubloe, mutang, óh lheueh nyan bayeue bacut-bacut, óh lheueh nyan meunyoe jeuet keu inan hareuem, ini bahasa lah. Jadi, nyan ban hawa nafsu geutanyoe. Kemudian, meunyoe ék tasaba daripada ureuëng-ureuëng nyang panyang akai, gét peurangoe daripada ureuëng inong teuk muphom dan até tapeugah geudeungoe kana keubiasaan. Nyoe kon ureuëng inong tanyoe nyoe. Nyoe masa geukarang kitab nyoe di Imam Ghazali ka lagée nyan. Niet ureuëng ék geusaba ateueh lancang dan mupép-pép babah ureuëng inong. Berarti masa Imam Ghazali na ureuëng inong nyang model nyan, pap, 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 na habéh-habéh nyan, na. Mangat tadeungoe su Vespa lôn ngon tadeungoe su jih. Hai na cit nyang hana lagée nyan. Berarti jameun kan kana, teuma ureuëng inong jinoe ka cara-cara hana lé lagée nyan. Tapi laju makin panyang sikula makin bahaya. Ya. Kon mandum nyan beu-ék tasaba, ya. Ateueh keujahatan lidah perempuan. Dan mampu geutanyoe hentikan daripada taikot meuheuet ureuëng inong. Nyang paloe kon nyan. Meuheuet ureuëng agam leubeh tinggi pada meuheuet ureuëng inong ata-ata lagée nyan. Di ureuëng inong meutingat geutan trok gantoe Honda, di geutanyoe nyang sibok keudroe teuh. Nyan berarti ka meutuka, nyang inong ka jeuet keu agam, nyang agam ka jeuet keu inong, bak peurangoe. Bak peurangoe, bak akai, bak nafsu, ka meutuka duek. Sabab le uroe nyoe lôn eu akai ureueng inong ka lheueh tamong bak ureueng agam. Meunoe sabab mulai bak buet di rumoh. Nyang brat-brat urusan ureueng inong, nyang santai-santai urusan ureueng agam. Ureueng inong jak seumeurah, ureueng inong jak geusok bajèe gob, ureueng inong jak sampoe broh lapangan, ureueng inong jak tueng keumeukoh, ureueng inong jak tueng peue nan kheun jak peuteungoh padé gob, ureueng inong jak ceumangkot bak lampôh gob, di ureueng agam jak duek bak warong kupi teuh. Watèe woe teuk beungèh lam ureueng inong. Hana ka bloe eungkôt lagoe. Hana péng. Hai, na goe ongkoh seumeurah buleuen koh likot. Ata ureueng inong yue bloe eungkôt lom geutanyoe. Geutanyoe ka lheueh gadôh ngon chip droe teuh. Man keu ka meutuka. Sebenarnya yang melayani geutanyoe untuk peue nan kheun nafakah bak geutanyoe. Nyang seharusnya tanyong, peue ka masak bu? Nan tusoe tanyong, ureueng inong tanyong bak geutanyoe. Ha, na cuba, peue ka masak bu keu lôn uroe nyoe? Nyoe sang tanyong meunyoe nyan peutanyaan bak ureueng inong, jadi meukham laju sang uroe nyoe. Ha, ku meukawen ngon kah, bak gèt ka tanyong, peutak bu. Ha, yue pep-pep. Hana tateupeue bahwa memang bi nafakah keu ureueng inong kon breueh. Ha. Meunyoe geuyue bi bu, at'im, beri makan isterimu. Dengan apa? Beujeuet pajoh. Meunyoe breueh lom jeuet pajoh. Ha. Meunyoe jeuet pajoh kiban, berarti meunyoe hana jeuet tatagun, keunoe mita lom peue ongkoh tagun. Nyan nyang sebenarnya. Teuma ka hana salah teukeudi tanyong sigoe-goe. Meusti tanyong, hai peue ka masak bu roh? Bak tanyong, tanyong. Nyan bèk beungèh neuh. Terima kasih. Memang sigoe-goe padahai tugaih-tugaih droe, tapi hana jeuet kulé. Ka tem bantu sigoe teuk ka teugôn siat. Maknanya, aku jak warong kuab droe. Meunan. Nyoe kan, ye, yue jak dum tanyong, tanyong, tanyong. Padahai beutôi. Bajèe lôn ka lheueh neurah. Beungèh na bak tanyong. Bajèe jih tanyong bak droeneuh. Ha. Ai bajèe lôn keu jih hana neugeusok goe siat. Ya, kan. Padahai jih tiep-tiep hai jak u kantô jih, jak mita raseuki jih, jupah ceumeulo jih, dumpeue-dumpeue jih. Itanyoe hana buet sapeue. Iwoe itanyoe, kan na, hai na neugeusok bajèe lôn. Na beungèh? Ureueng agam uroe nyoe beungèh keuh. Icah. Padahai nyang itanyoe, jih buet geutanyoe ka ipeubuet jih. Óh lheueh nyan, nyan buet geutanyoe cit nyang santai di rumoh, beungèh teuma itanyoe. Bahkan, kan hana tutoe droe teuh. Hana tutoe geutanyoe lakoe nyoe peue ta keuwajéban. Maka bagaih beungèh. Maka han meuteumeung panyang akai, hana ileumèe. Maka meunyoe tateupeue lagèe nyan, adak seu-uem, seu-uem hurôh dada até keu lagèe nyan. Cit tugaih droe kiban kupeugah teuma, nan mampu meunyoe that kupeuturot nyoe. Ma meunyoe ka neuseu-uem nan, nyan ka panyang laju lagèe haba bunoe. Dalam pop-pop aju, hana sapeue pih. Apalagi ijih hai tanyoe santai. Ijih iwoe jak mita raseuki, itanyoe woe jak jép kupi. Memang gapah. Tanyoe woe jak jép kupi, ijih woe mita raseuki. Trok rumoh paké ju. Nyoe niet ureueng nyang ék hadapi, dubna keuwajéban. Bèk ilèe bak tahadapi, mubak tapahami mantong niet ureueng tanyoe ék pahami. Maka ata nyan hana lulus geutanyoe mandum-mandum. Le nyang terjebak. Kecuali hanya orang yang alim akan ilmu hikmah. Gobnyan na ileumèe bijak. Na ileumèe bijak droe. Ha, geutu'oh cara untuk peugah haba yang bisa memberi manfaat kepada nanggroe akhirat. Punya akal yang sempurna, gèt peurangoe, geuteupeue teuntang mata hatinya, geutu'oh kiban keubiasaan bak ureueng inong, ék geusaba ateueh keujahatan nyang timbul kareuna hana sisuai deungon geutanyoe daripada taikot syahwat perempuan, dan geutanyoe bandum-bandum nyan, insya Allah, ék seulamat. Pi meunyoe nyan hana, maka niet ureueng bisa seulamat. Nyoe nyang keudua. Nyang teurakhir, nyang keulhèe adalah bahwa adalah tantangan dan hambatan daripada geutanyoe sebagai lheueh tameukawen dalam keuluwarga, untuk geutanyoe sanggob mempertahankan idealis geutanyoe dalam taat kepada Allah. Han terpancing, han terpeudaya, han jeuet keu alasan untuk geutanyoe han meuteumeung ibadah, alasan kareuna Sibok ngon ureuëng inong, kana sibok deungon aneuëk. Syaghalatna amwaluna. Ya. Ék jipeubimbang geutanyoe oleh keuluwarga dalam menjalani jalan akhirat. Ya, bukan dalam berbuat ibadah, dalam tamita rezeki beuna nyang halal, dalam tapeuteunang até, nyoe adalah han le ureuëng nyang bisa lulôh. Beurangkaho geutanyoe cukup paih, asai ka poh 6, tasôk bajée mandum-mandum nyoe keuneuk seumayang berjamaah Maghrib. Di ureuëng inong geutanyoe pih paih 15 minét teuk keu lheueh Maghrib, ka meuheuet keu mi jak tateubiet siat ayah jak bloe mi. Abéh buet di geutanyoe, ibang Maghrib mantong teungoh preh goreng mi. Nyang beurangkaho kok paih. Nyan tantangan. Ban pike kon. Asai ka malam Jumat jih ka peureulée jak ho laén. Geutanyoe biasa malam Jumat beurangkaho tiap beuet Yasin. Jam tu na wirid ke dia ada. Dia nyan lheueh tameukawen, asai ka malam Jumat, jih ka na buet rawai. Ku na janji dengan teman, bang, tajak keudeh siat. Na janji dengan teman, macam tu tantangan. Ha. Oleh nyan meunan cit ngon aneuk. Ha, mak uroe laén hék tajak u kantô takeureuja. Nyan peugah lah beuet malam Minggu di Teungku Imum. Ban malam Minggu kai peugah di aneuk. Ha, beuklam hana deuh pane na, kai klik neuk mi pakai aduk-duk le pangai rak. Ka alasan pangai rak, beu buet meuteumeung beuet han lé tanyoe. Ban taneuk meuseudeukah, bukan beureukan neutem meugoe neutiek lom. Pane lom, jajan aneuk miet nyan padub droe jih, nyan ka alasan jajan aneuk miet han meuteumé tiek seudeukah lé lam celeng tanyoe. Nyan mandum-mandum syaghalatna. Nyoe niet nyang lulôh. Alasan pih kana. Nah, nyoe biasa jih geupeugah nyoe tantangan nyang keupeuet. Ya. Meunyoe meunan geupeugah di apa na Abi Sulaiman Ad-Darani rahimallahu taala, "Man syaghalaka anillah min ahli wa malin wa waladin fahuwa alaika masy'um." Ya, kheun ulama, barang siapa yang bisa membuat, membimbangkan akan dikau karena untuk mengingat Allah oleh sebab keluarga, oleh sebab jabatan, kedudukan dan harta, dan oleh sebab aneuk, yaitu kamu menjadi orang yang celaka. Masy'um. Akibat jabatan, akibat kedudukan, jamaah han tateumé ikot lé. Beureukan geutanyoe khadem 24 jeuem. Nyoe meukeudroe jamaah, meujan-jan asa, meujan-jan meulét-lét ngon mugreb meuteumé. Ha, sibok, kana sibok nyoe. Meunan cit bana aneuk, ka sibok ngon aneuk. Asai ka uroe Minggu ipakat jak Gunong Salak. Óh nyan péng cit ka hana, ka tamutang lom. Meunyoe geutanyoe na péng gob sajan tapakèk nyan-nyan siat. Óh lheueh nyan lheueh watée Gunong Salak, singoh bèk Gunong Salak uteupah lom. Udeh watée pucak, punan iba terong-terong jih meusti juga. Kudeh bak terong. Pokoknya na hôi jak, abéh keunan ka rencana jak keudeh, ha, udeh u Buloh, ha, peue meusti na ideh, atau tiak eu lampôh drien, macam-macam lah. Pokoknya, ka lheueh tapeupah taneuk jak seumayang jamaah, lam 3 minggu tinggai dua boh watée meuteumé. Ka. Maka nyan kamu adalah celaka. Meunyoe menyebabkan geutanyoe terhambat daripada mengingat Allah dengan sebab alasan, karena harta, karena kedudukan, karena aneuk, karena keluarga, nyan kamu masy'um. Maka dipeugah oleh Imam Ghazali, "Wa min afatil azimah ayyakuna ahlu wal waladu syaghilan an dawami zikrillah wa suluki tariqil akhirah, wa la'allahu yurisul bukhla fil ghalib wa huwa minal muhlikat." Ya. Neupeugah lé Imam Ghazali, setengah daripada kebinasaan dan kehancuran akibat ureuëng lheueh geumeukeuluwarga yang sangat banyak dan besar sekali terjadi adalah akibat daripada dibimbangkan oleh anak dan juga oleh isteri. Karena kamu harus meninggalkan untuk berzikir kepada Allah. Dan kamu biasanya untuk menjadi hambatan jalan akhirat. Mudah-mudahan Yang demikian itu mempusakai kepada kikir. Biasa jih meunyoe ka lagée nyan kriet pih ka trok. Yaitu setengah yang membinasakan akan agama. Maka sesungguhnya aku jagakan akan kalian atas beberapa faedah berkawin dan beberapa kebinasaan berkawin. Semoga kita dalam menghadapi di lapangan berbeda-beda. Manfaat faedah meukawen geupeugah, tantangan, hambatan, resiko akibat kawin geupeugah, supaya geutanyoe lebih berhati-hati dalam menyikapinya di lapangan sesuai dengan kultur keadaan keluarga kita masing-masing. Semoga kita semuanya selamat. Maka inilah yang diingatkan oleh Imam Ghazali kepada kita. Bapak Ibu yang berbahagia, masih ada waktu lebih kurang 10 menit lagi. Mungkin hana lôn bri kesempatan teuma nyoe, malam nyoe ka lôn buka pertanyaan. Silakan.